Nyob zoo tag nrho cov phooj ywg sawv daws na. Hnub no kuv yuav tau daim hniav kaw no, daim no yog daim uas siv rau cov cav luaj nroj xwb na, thiab uas siv rau cov uas no, cov txiav ntoo los yeej laib no, nws luaj teb thiab nws siv txiav ntoo tib si. Cov hniav yog cov hniav txiav ntoo zoo no na, zoo cov maiv, siv rau cov maiv uas luaj nroj na, cov maiv luaj teb na. Daim no kuv yuav li 200 txhiab nyiaj uas Nyab Laj. Ces uas nws zoo li no na, qhia rau nej saib os, siv rau cov maiv zoo li cov maiv no na, cov maiv luaj teb no na. Txiav tau cov ntoo luaj no, kuv pom zoo li no ces kuv nyiam nyiam ces kuv lam coj los saib uas sim seb zoo li cas na. Daim no nws uas dav 23 centimet, ho tuab yog 2,5 2,5 milimet, thiab muaj 20 lub no, qhov no yog muaj 20 lub. Cov hniav no yog thaum twg koj siv siv es nws yaig tag lawm no ces yus txhaum ib yam txhaum txoj xim kaw ntoo xwb na, ib yam txhaum cov maiv kaw ntoo xwb na. Leej twg nyiam los nug tau na, kuv pab yuav rau los laib na. Hnub no daim no kuv nram Nyab Laj yeej muaj tab sis mas lawv muaj tsawg tsawg thiab tsis tas li los nws kim kim ces kuv nrhiav nrhiav ces ho pem Suav ho muaj ces kuv xa ib daim pem Suav, pem Suav teb los rau kuv na. Nyob nram Nyab Laj yeej xa laib ib yam na. Kuv xa ib daim pem Suav teb los ces yog raug tus nqi Nyab Laj yog 200 txhiab, thaj tsam li 200 txhiab ntawd. Yog koj lub mas yog haum lub qhov no ces koj siv lub qhov no los tau. Yog hais tias tsis haum lub qhov no ces koj siv lub vib no, koj siv lub no coj mus dhos li no, no tsis haum, siv lub no coj mus dhos no koj mam tso rau thiaj li laib no. Cia mam sim txiav seb puas laib na. Yog tias kuv sim yuav zoo no ces peb mam ho yuav ntxiv, tsis zoo no peb ho txhob yuav lawm thiab. Ces kuv yuav coj los txiav cov ntoo luaj li no thiab luaj li cov dab tes no. Ces cov hniav txiav peb txiav uas peb luaj luaj teb ntawd ces nws txiav tsis laib. Yog li ntawd ces uas cov no nws thiaj li txiav laib, cov no mas nws txiav qeeb dua tab sis nws tsis txaus ntshai cuag thiab. Nws txiav laib cov loj loj na, txiav cov luaj caj npab rov hauv, loj tshaj caj npab txiav tsis laib na. No kuv qhia rau nej, leej twg ho nyiam raug nrog kuv nyiam thiab los ho yuav los siv ib yam li kuv na, ho liên hệ kuv tus số máy kuv pab yuav rau los laib na. Kuv tus số điện thoại yog 0949099148 thiab ib tug yog 0889966444.